Membru Parlamentu Nasionál lamentavel ho desizaun Ministra Saúde ne'ebé ezonera Diretór Institutu Nasionál Farmásia no Produtu Medikál, INFPM, tanba de'it la kumpre orientasaun. Deputada Bankada Fretilin, Nurima Ribeiro Alkatiri hato'o lamentasaun ne'e liuhusi deklarasaun polítika segunda-feira ne'e iha Parlamentu Nasionál. Nia konsidera ne'e hola parte iha prátika abuzu podér ne'ebé ultrapasa normalidade ne'ebé permitidu husi baze legál sira. Tuirmai deklarasaun polítika kompletu husi deputada Nurima Ribeiro Alkatiri. Prátika abuzu podér ida-ne'e ne'ebé hala'o husi Ministra Saúde Hely Amaral ba dirijente sira INFPM ne'e ultrapasa normalidade ne'ebé permitidu husi baze legál sira ba nomeasaun no ezonerasaun dirijente no kargu xefia sira. Hanesan eis-diretór ezekutivu INFPM hatete katak iha nia kolega diretór balu nomeia foin fulan ida troka fali kedas. Balu fali iha fulan tolu nia laran muda ba okupa pozisaun tolu diferente. Sá reforma mak nonu governu hakarak halo ho ida-ne'e? Exelénsia sira, se fresku hela ita-nia memória iha tinan 2024, bainhira hetan nomeasaun ba kargu diretór ezekutivu INFPM, doutór Brígido de Deus ho ekipa, ho frontalidade no onestidade, deklara ba públiku no deputadu sira katak, se governu la foti medidas, Timor-Leste sei tama ba krize ai-moruk no saúde kolapsu. Tanba stock out momentu ne'ebá to'o ona 40 até 50%. Saúde hatudu de'it kompañia favoritu ministra nian, Salimago, hodi sosa ai-moruk no la kumpre prazu ne'ebé hatudu. Ho deklarasaun eis-diretór INFPM nian, maka governu deside aumenta tan osan millaun 8 dólar amerikanu husi rezerva kontinjénsia atu halo kompras ai-moruk no emerjénsia. Tanba saida mak ministra ezonera ema ne'ebé nia rasik nomeia no la konsege buka solusaun ba problema falta ai-moruk ne'ebé ita hasoru? Tanba sá hapara fali ema ne'ebé hakarak kumpre regra aprovizionamentu no prosedimentu sira? Ka tanba sira labele fasilita ministra nia hakarak atu hatudu de'it ba kompañia kolega ministra nian? Buat sira-ne'e akontese kontráriu tebes ho kompromisu señór Primeiru-Ministru nian hodi hatete, ninia governu, aliás, nonu governu, sei foti medidas oioin hodi garante transparénsia, promove boa governasaun no kombate korrupsaun. Maibé, ikus akontese oin seluk fali. Iha fulan Marsu ida-ne'e, semana rua tutuir malu, ita asiste nonu governu ezonera dirijente administrasaun públika ne'ebé hakarak promove boa governasaun, no tenta atu fó sai hahán produtu sira. Hanesan mós akontese ba vise-diretora ezekutiva SERVE I.P. Ikus mai, señora vise-diretora ne'e mak Konsellu Ministru ezonera, em vez de ezonera diretór ezekutivu, no loke prosesu investigasaun, tanba alegasaun katak krime subornu no korrupsaun. Kazu ne'ebé kuaze hanesan ho diretór sira INFPM, ne'ebé tenta ajuda atu kumpre lei sira no prevene korrupsaun, hetan fali ezonerasaun. Hatán ba kestaun ne'e, Vise-Ministru Asuntu Parlamentár, Adérito Hugo da Costa promete sei envia asuntu ne'e ba ministériu relevante hodi fó resposta kle'an. Sei akontese barak loos, ha'u hanoin, resposta ha'u sei envia ba Ministériu Saúde para atu fó resposta, maibé saida mak ha'u hakarak dehan, seidauk sei hatete ba señór deputadu sira para bele intensiva mekanizmu fiskalizasaun i mós intensiva mekanizmu sira rejimentál parlamentu nian para atu bolu kolegas membru governu sira mai esplika kestaun ke são mais tékniku, tanba ha'u labele resposta em nome sira mais detalle, tanba ne'e kestaun tékniku, tenke litik sira para depois ha'u rona de'it katak Ministériu ou Parlamentu ajenda para atu bolu señora ministra ou vise-ministra para bele mai esplika. Tanba ne'e kestaun mais tékniku, liga ho mós direitu, sira, funsionáriu sira-nian, kargu xefia sira ne'ebé ke hetan ezonerasaun, no sentidu, entidade mais apropriadu para atu resposta ba asuntu ne'e, Ministériu, Ministra Saúde. Entretantu, iha fulan Marsu ne'e, semana rua tutuir malu, públiku asiste nonu governu ezonera dirijente administrasaun públika ne'ebé hakarak promove boa governasaun no tenta atu fó sai hahalok korruptu sira. Ezemplu hanesan akontese ba vise-diretora ezekutiva SERVE I.P, ne'ebé fó sai kona-ba krime subornu no korrupsaun ne'ebé pratika husi diretór SERVE. Reportajen Milda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.